Амма болугурдара нэһилиэккэ чуҥнаабыт ардай аһыылаахтары бултаатылар. Январь ыйга хаһыллыыты аҕыс бөрөнү ылыытыт. Амма болугурдара нэһилиэккэ чуҥнаабыт ардай аһыылаахтары бултаатылар. Кутуруктаах төкүттэр нэһилиэк чугаһынан сылдьыбыттарын суоллаан, хорумньу таһаарыан иннинэ олохтоох булчуттар аҕыс бөрөнү охтордулар. Оттон уопсай көрдөрүүнү ылар буоллахха, улууска 13 адьырҕа кыыл бултанна. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин уопуттаах бөрөһүтэ Михаил Филиппов нэһилиэгин булчут уолаттарын түмэ тардан, адьырҕа кыылы бултааһын албастарыгар, ньымаларыгар үөрэтэн, билигин уолаттар туспа биригээдэ тэринэн бултууллар. Эдэр бөрөһүт Ньургун Филиппов аҕатын туйаҕын хатаран ардай аһыылаах кыылга быйыл бастакытын тахсыбыт. Аҕам уопуттаах булчут миигин оҕо эрдэхпиттэн булка угуйар. А так улахан булка быйыл бастакыбын бултастым. Аҕам барытын сүбэлээн-амалаан көрдөрөн биэрэн. Онон аҕам туга элбэх миэхэ сүбэтэ. Онон лыыппалаах диэн А так бастаан хаалыы киһиэхэ улахан булка олох тугу да билбэт киһиэхэ ыарахан быһыылаах. Ааспыт сыл алтынньы ыйыгар Күлүпчү үрэҕэр бөрө үөрэ баара бэлиэтэнэн, булчуттарга сэрэтии киирбит. Маныаха бөрөһүттэр тута миэрэ ыланнар, хапкааннарын иитэн саҕалаабыттар. Үһүс сылын ардай аһыылааҕы бултаһар Георгий Филиппов сыл саҕаланыаҕыттан биэс кыылы дэриэбинэ кытыытыттан бултаабыт. Тоҕуса биир бригада буолан бултуубут. Аны бу январь ыйга хаһыллыытый аҕыс бөрөнү ылыытыт дэриэбинэ кытыт. Бу фермаҕа манна киирэһинтэн икки уонна свалкаттан үс уонна күлүпчү үрэҕиттэн үс бөрөнү ылыыт. Быйыл ити эрдэттэн эрдэттэн хата бултаһаммыт улахан хоромньуну таһаабатла балааччы. Амматааҕы экология кэтэбилин инспекцията бул хаһаайыстыбатын департамена булчуттарга көмөҕө кэлэн, лицензия боппуруостарыгар хапкаанынан көмөлөһөн, нэһилиэк дьаһалтата бириэмийэ олохтоон бултааһын салгыы салҕанар. Республикаттан эмиэ ити департаменттан эмиэ ити туох биһи бригадабыт диэн манна уонча капкаан ылан аҕалбыт администрациябыт головабыт. Онон эмиэ кинилэргэ эмиэ махтал тиэрдиэхпин бааран үчүгэй ба капкааннар. Наар хылаайы уоннуну биэрдэхтэринэ баһаам көмө буолар. Улуус үрдүнэн күн бүгүн барыта 13 адьырҕа кыыл бултаммыт. Олортон аҕыһа Болугуртан, Амматтан икки, Сатаҕайтан, Бөтүҥтэн, Сулҕаччыттан биирдии бөрө бултанна диэн айылҕа кэтэбилин инспекциятын үлэһиттэрэ биллэрдилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.